lero pa 7 October komanso msabata yangothayi mwachitika nkhani ziwiri zimene zili zikuluzikulu. Nkhani yoyamba, boma layankhulapo pa za AIP, ndipo zikuoneka kuti boma langofikitsapo 30% yokha kuti likwaniritse masomphenya ake kuti AIP itheke. Komanso tikuunikira pamene chipani cha PDP chati sichinamatsidwe ulemu kumwambo wa Mulhakho Alomwe pamene mtsogoleri wake anachotseredwa mpando ku VIP kukayikiridwa ku chigulugulu kwa anthu amba. Tatiye tionereni nkhani zonse mmene zinayendera. Boma lapeza matani 39,354 a fetereza mwa matani 104,845 omwe akufunikira mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zoseka mtengo ya chaka chino. Fetereza amene wapezekayo akuyimirira 38% ya fetereza yense amene akufunikira ku ndondomeko ya AIP ya chaka chino kuti iyende bwino. Izi zikuza pamene nyengo ya mvula yayandikira. Wes Kausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa mkumano wa tolankhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona za malimidwe asamukawale ati fetereza okwana 102,845 metric tons ndi amene agulidwe kuchokera pa mndandanda wa zachuma wa chaka chino, ndipo fetereza wina okwana 2,000 metric tons ndi ochokera chaka chatha. Akawale ati fetereza kwambiri akhalebe akubwera mdziko muno chifukwa anthu amene amayenera kubweretsa ali naye kale mosungira fetereza mdziko muno komanso kubera. Malingana ndi Akawale, boma chaka chino likuyenera kugula fetereza 64,130 metric tons ndipo 20,000 metric tons apereke ndi abungwe a revolving fund, pamene 44,130 akhala akubweretsedwa mdziko muno ndi makampani amene anapatsidwa mwayi kuti abweretse fetereza chaka chino. Kuphatikiza fetereza amene ifeyo tili naye ngati unduna wa zaulimi kudzera ku smallholder revolving fund, komanso makampani amene apereke fetereza. Pali fetereza okwana 143,448 metric tons, 72,900 metric tons ndi urea, 72,400 tons ndi NPK. Koma fetereza amene akubwera amene ali ku madoko ngati Beira, Nakara komanso Dar es Salaam amene akubwera ku Malawi kunoko ndi 137,470 metric tons, ndipo 54,200 ndi urea, 83,140 ndi NPK. Wapampando wa komiti yoona za malimidwe ya ku nyumba ya malamulo Asamiye Suleiman ali ndizomvetsa chisoni kuti boma likuonesa atolankhani fetereza amene sanalipiridwe. Kaswiri pa zaulimi Ahole Siphiri anati anthu mdziko muno akhale ndi chiyembekezo kunena kuti zonse ziyenda bwino pa mndandanda wa fetereza wotsika mtengo. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezereka kukhazikitsa mndandanda wa fetereza wotsika mtengo wa chaka cha 2024-2025 sabata lamawa, ndipo zambiri zokhuza tsikulo sizinadziwike. Chipani cha People's Development PDP chati chakhumudwa kamba kuti mtsogoleri wake sanapatsidwe ulemu kumwambo wa Mulhakho wa Alomwe. Mtsogoleri wa chipanichi Kondwani nankhumwa anati ali nawo pamwambo koyamba chichokereni mchipani cha Democratic Progressive DPP, koma chipanichi chati mpando umene nankhumwa amayenera kukhala unachosedwa kumalo amene anakonzera alendo olemekezeka. Isaac Salima anali ndi awanza ndi nkhani yonse. Kudali mpungepunge pang'ono kumwambo wa Mulhakho Alomwe la Mulungu pamene anthu ena amene amatsatira chipani cha PDP sadakondwe ndi ganizo limene komiti imene makonza za makhalidwe kumalowu idachita pochosa mpando umene amayenera kukhala mtsogoleri wa chipani cha PDP Kondwani nankhumwa kumwambowu. Poyamba amene amakonza za mwambowu adakonza kuti anankhumwa akakhale nawo kumene kumayenera kukhala alendo olemekezeka kwambiri kumwambowu, komanso atsogoleri azipani zosiyanasiyana amene adali nawo pamwambowu. Koma malinga ndi amene amayankhula chipani cha PDP Rhodes Nsonkho, mpando wa nankhumwa anawuchosa kumalowu nkukawika mchigulugulu kumene kumakhala anthu amba
zimene malinga ndiwo zidapereka chiopsezo pa chitetezo cha mtsogoleri. Ndizoonadi ife ngati chipani tinali kudzidzimuka chifukwa chonena kuti zimene zinachitika ku Mulhakho kumenewu zinali zodabwitsa. Choyamba tinamva kunena kuti president athu samayenera kukhala line yakutsogolo kwa anthu amene anafika kumeneku, ndipo kumeneku sikuti kunali kuja kumene kumati mamva kuti anthu olemekezeka, kunali kumene wina aliyense amakhala. Komano titayika mpando wa president athu anabwera amene amakonza mwambo umene uchaka chino kunena kuti president sayenera kukhala mchigulugulu line number 7 kuchokera kutsogoloko. Ndipo timayenera kuti tizokuyenera kutero. Uyu ndi mtsogoleri wa chipani chathu amene chipani chomwe achitana kupanso imeneyi sakuyenera kuti akhale imene mukambiramo. One ndikuti ngakhale security yake digital compromise kumene amene kuti aka kadali koyamba kuti nankhumwa akakhale nawo pamwambowu kuchokera amene adawachotsa chipani cha DPP kumayambiriro a chaka chino. Wapampando wa gulu la Mulhakho Alomwe amuchana kwa mpuluka adati alendo onse olemekezeka amene adafika kumwambowu adawapasa malo okhala mmene adakonzera. Chomwe ndikudziwa nchoti nankhumwa naona kuti anakhala ku VIP kumene sikumakhala anthu amba. Komanso kana VIP ndi mayambira kusogolo kudzapakana kufika kumbuyo. Komanso inali ntchito ya protocol yomwe inasankhidwa ndi Mulhakho Alomwe kuyendesa mwambowu. Tolesita kuti munthu akhala pati angapereka malo okhala a munthu wina aliyense mofunika mwake. Amene amayankhulapo pa nkhani zokhuza ulamuliro wabwino achimwemwe tsisi wati magulu achikhalidwe ngati awa akuyenera malimbikitsa umodzi. Imene likuyimira chikhalidwe ngati imene lili gulu la Mulhakho Alomwe. Tikuyenera kuti tonse tidziwe kuti mamembala a gululi amapezeka potengera kuti kodi anthuwo ndi amtundu wanji, osatengera kuti kodi anthuwo ndi achipani chani. Pamwambowu anthu onse amene amayankhula sadachule zina la nankhumwa powalemekeza ngati mmene amachitira popereka ulemu kwa atsogoleri a zipani zosiyanasiyana amene anali nawo pamwambowu.